Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Hadirin hadirat jamaah tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pammasena, makkusukaro pappalalona, enrengnge appatiroanna Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sampai pada malam ini, pada engka siki sipammase-mase, engka siki siera-era, gangkanna teppuna siki tiada lain untuk mengharapkan ridho dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian pula salawat serta salam kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi pembawa obor kebenaran yang menerangi kita semua ini sehingga mampu membedakan yang hak dan yang batil, yang halal dan yang haram. Kita ambil yang hak, kita ambil yang halal, kita tinggalkan yang batil, kita tinggalkan yang haram. Gangkanna ilolongenni kebahagiaan lino lebbi-lebbi masuk ri salimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Hadirin hadirat jamaah tarawih yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Bagaimana pada malam yang lalu, irampe tau termasuk tau nauddangie suruga, nasaba sininna tauwe lo manengngi mattama suruga. Dan alhamdulillah, Nabitta Muhammad nabiritteakki engkangenna tau direng keistimewaan, tania alena muddani ri suruga, tapi suruga uddani lao ri alena. Purani rampe tali Quran, tau matinulu baca Akorangnge, yang kedua, wa hafizil lisan, tau engkai simata malituriwi lilana. Selanjutnya yang ketiga, wa mut'imil ji'an, tau engkai panrei tau malupu'e. Jadi memberikan makan kepada orang yang lapar, seddi to keistimewaan. Magi natania sempajang narampe Nabitta, magi natania sekke narampe koro, magi natania haji. Eko sempajang, eko de'na sempa pada awal waktu, wedding mo diundur-undur pattengnganna yarega pacappurenna. Eko sekke, narekko de'na yulle ripessu'i, wedding moki ripessureng. De'pa yulle mappessu sekke, iye taungnge wedding mopa tau pemeng. Eko haji, de'na yulle menre Mekka iye de taungnge, wedding mopa tau pemeng. Tapi narekko tau malupu, de'na wedding ripattanjeng. De'na weddikki makkada cinampe-cinampepi. Uppanna ripattanjeng, innalillah, maka akan membawa kepada kematian. Narimakkuannanaro kapan kita mampu memberikan hajat, ataukah mampu memberikan makan, mampu mengobati rasa lapar seseorang, itu adalah merupakan kemuliaan. Kemuliaan tersendiri. Apalagi alhamdulillah, ilalenna uleng Ramalang. Rata-rata orang yang berpuasa semuanya pada lapar. Narimakkuannanaro narekko engkaki mulle panre iyaro tau malupu'e, insya Allah ilolongengngi alebbirengnge. Karena Nabitta, "Man aftara shaiman falahu ajru shaimin wa la yanqus min ajri shaimi syai." Nigi-nigi tau pabukai seddie tau mappuasa, nalolongengngi appalang pada-pada tau mappuasae, rigau de nakurangiwi appalanna tau mappuasae. Jadi ero Ramalang 30 mi puasa, de'na wedding leppi. Tapi narekko meloki lolongeng leppi appalanna pole ri 30 essona, iyenaro jalang nawerekki Nabitta. Alhamdulillah, termasuk nigi ko masigitta memberikan hidangan buka puasa. usahakan kita berikan dengan ikhlas. Siagi-siagi engka tau lokka buka, sikotoro appalang ilolongeng. De' nakurangi appalatta, idi tongkai buka. Jadi alangkah bagusnya narekko siera-eraki lokka buka, sipakario-rioki, sipakaroa-roaki demi untuk menambah pahala orang yang memberikan. Apa masumange matotu narekko tiwiki, termasuk di ibu-ibu, masennang ladde to. Ekko siabbuki, we, turukkuseki, passadia ala kadarnya, tappa mega tau pole, we. Sumange paseddi. Tapi narekko siabbu toni kasi ijujungi aga tane'na, engkai anak-anak ni, lokka buke, desa lokka buka, lokka buke. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Ataukah wedding jaji riundangi tauwe lao ri bolata? Ataukah kita memberikan ataukah menyumbang kepada orang-orang yang membutuhkan ataukah orang-orang yang miskin lagi kelaparan? Termasuk maneng iyaro wedding nassabari lolongengki kemuliaan. Maga pangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam luar biasa alabongenna, de'na lo manre narekko de'gaga tau naluang. Tidak, dia tidak mau makan. Gangkanna Nabi Ibrahim itellai aga senna Khalilullah, sahabatna Puang Allah Ta'ala. Coba bayangkan. Seakan-akan mengimpuru malaikat. Puang, jama-jamatta ini massikkiri bawa massompa bawa de'gaga ritella Khalilullah, sahabatna Puang Allah Ta'ala. Apa tu sahabat lebih mareppe tu ne selessurengnge. Lebih mareppe. Magi naiwerengngi Khalilullah sellona Puang Allah Ta'ala Nabi Ibrahim, Puang, sementara idi malaika'e de'gaga iwereng gelar Khalilullah. Karena alabongenna. Pura mappatala benena, tudang-tudang ri teras e, tajengi tau. Engka pa tollalo nappa nobbi manre. Ko siladde mattaji de'gaga tollalo, lele jokka-jokka sappa tau temmakkadaya uri naserani. Asal engka tau nobbi manre. Dene kapang olokolo de yolli tama manre ku bolata, nulle nolli toi. Luar biasa alabongenna Ibrahim. Iyanaro malaika'e nameloi naujiwi. Nauji alabongenna naritella Khalilullah. Lokkani ri Nabi Ibrahim, nasaba ero Nabi Ibrahim tau sogi. Maga olokolo'na bawang 12.000 pekampi'na, pekampi'na miro. De'pi gaga olokolo'na, nappai pekampi'na 12.000. Ripoleini ri malaika'e. Ibrahim, iga olokolo ye, ye olokolo'na Puang Allah Ta'ala. De'ga weddikka ipasilele ceddi mua, aja na makkada ceddi. Narekko meloko puada seddie tasebbe, seddie sikkiri, agaro 12, iyaro 12 utawa tellungekko. Aga sikkiri puada, makkeda ko mulle baca Subbuhul Quddus, Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh, warekko tawa tellungeng. Nabaca tongeng iyaro tauwe Subbuhul Quddus, Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Tawa tellu, berarti 4.000. Passarangngi, alengngi. Monro pi 2.000 narekko mubaca sisiseng utawa duangessiko. Subbuhul Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Atawa dua si, 4.000 pi siseng si mupuada wareng manekko. Subbuhul Quddus Rabbuna wa Rabbul Malaikati war Ruh. Loka medde iya. Kada Ibrahim, loko lo pega. Meloka medde. Ane tema pembe'mu. Ah, purani wabberang. Narekko purani yabberang de'na wedding riala deni. Iya malaika ka, melo mammuji ki de'na wedding. Yang penting akko purani wabberang de'na ulo, gangkanna mappangewa de'na galo malai. Kani malaika e putuskan Ibrahim, malaika ero de nanre bembe malaika e. Napura apani wabberang de'na ulo malai. Taala nengka tu matu parentana Puang Allah Ta'ala, nasuroki bangun Ka'bah, iyanaro upake mabbangun Ka'bah. Jadi waramparanna tu Nabi Ibrahim meninggikan Ka'bah. Luar biasa alabongenna. Saba magai napahang, iyaro nangi sikkiri malaika narekko melo bandingkangi 12.000 iyaro bembe'na lebbi matanre ya sikkiri na iyaro nangi. Begitulah bandingannya kehidupan dunia daripada akhirat. Jadi enaro Nabitta napagguruki. Aga naseng Nabitta, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim daifahu." Nigi-nigi to mateppe ri Puang Allah Ta'ala nennia esso ri munri, talo-laloi napakalebbi tau polena. Magi onro egana appalanna ero narekko engka to pole. Narekko engka to poleta, pakalebbi laloi, pakessingi laloi, itu to anata pakessingi. Ekko malupui panrei, pa engka to tu tau narekko engka to polena tappa najellorengi kamara, agaro kamara, aga kamara na malupuki. Bicarana ile matido na makkalili babuae. Paggurungki anre gurutta, kada ko engka to poleta, umpamanya ko pole Makassar, itanai pakko makkedaki puraki ga manre, biasa tu masiri ko makkeda de'pa. Itanai bawanni kada pole pegi, pole mokka Makassar, leppaki ga ko Bulu Dua, ye takko de muanne, oh, de'pa napura manre, ye, manre magatti. Eko makkeda leppaka, oh, leppa muro manre nangnge, monri pasti persoalan makkeda leppa, leppami buang hajat, apa leppai makkabbeang. Penting leppami bacco, ipahami kada pura manre. Eko engka matai panre si. Sebab magai makkeda Nabitta, "Iza dakhala daifu alal qaumi dakhala birizqihi." Narekko tame seddie to pole, lalenna seddie bola, tame tu nasibawai dalle'na. Ikko carana, Ustaz, dalle'na, na iyaro sipatturu puse, banting tulangi. Iyaro dalle'e pole ke Puang Allah Ta'ala. Puang Allah Ta'ala merengngi dalle' tetapi melalui perantaraanna idi. Aga tosi lolongeng idi, wa iza kharaja, kharaja bimaghfiratin min. Narekko messui, messui nasaba addampenna Puang Allah Ta'ala ri punna bolae. Jadi luar biasa, iya. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riwayat lain, makkeda Nabitta, "Iza dakhala daifu, dakhala ma'ahu alfu barakah." Narekko engka tau pole tama ri bolata, tame tu nasibawai 1000 barakka. Jadi narekko engka to poleta akkarioki, narekko engka to poleta akkarennuki, apa gurungki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan engka Nabitta napolei seddie tau pole. Pole toana. Natanaiwi indo anakna, "Oh Aisyah, ya Humairah, engkaga wedding rianre tu?" Ye, alhamdulillah, de muanne gaga surona Allah Ta'ala. Bahkan nasuro lokka tanai cero benena laingnge, de maneng gaga. To Nabitta mamase-mase. De tana kasi-asi, Nabitta mamase-mase. Engka makkeda Nabitta kasi-asi ede. Pamagai bulu'e lagi mellau alena mancaji ulaweng, Nabitta mi de naro. Labbirengngi malupui sesso, manre sesso. Bara kuammengngi ko malupui, sabbarai, narekko manrei, messoi, alhamdulillah, sukkurui. Atau sukkuru sibawa sabbara, kurang sedirang. Jadi bisa gaga. Gangkanna nappeddarangngi lao ri sahaba'na, "Eh, sahaba'ku, niga lo mala barakka iya wenni niga? Engka to poleku, engka to anakku, niga naseng lo mala barakka?" Tappa engka nappenre jarinna. "Iya'pa surona Allah Ta'ala, iya'pa." Ritellai Abu Talha. Iyaro Abu Talha napenre jarinna, de'na lokka tani yolo indo anakna. Nappani mappikkiri, "Weh, magi tappa upenre jarikku iyana de' to pole tanaiwi indo anakku." Gangkanna mapperi-peri lokka tanaiwi indo anakna. Engka, emma'na engka tu anana surona Puang Allah Ta'ala, engka ga wedding yanre tu. Ye, de' sisa gaga dai. Sangadinna anrenami anakta matu koni. Koni balik carana. Jaji ide mani loki umpamanya, merengngi to polewe, malupu itu anakta. Pakko bawanni. Ye tu anakta, ye tu anakta patinro arawengngi. Patinro arawengngi. Nah. Nappani matu, ekko pole nero to polewe, ekko pole ko wenniwi, ekko pura mupatala iyaro agasenna, roti ero, aja leppo lampue napette. Mappakkuniro kajajiang. Alhasil, sesuai dengan rencana, iyaro indo anakna, napatinro arawengngi anakna. Rejjipa tu ko de' nalo matinro, loi patinro. Muhamma, siseppuni saya 101 macam model bateta lo. Nakkilong-kilongenni, nacoba de' nalo matinro, tapi aelokna Puang Allah Ta'ala takko matinro muanneni. Poleni to pole. Wenni. Pas napalenne'i rotie, najjai leppoi lampue. Nappa najjai sappa como, pikku cara naruntu nangka batena katenni. Wah, siappuni sappa kegani deh, colo kegani. Wih, najappa tu kasi. Wah, ajani taje Pak, malupu ni tu, persilahkan ni. Anu Pak, ajani taje lampue. Jadi manre to polewe, macce toni Abu Talha macceppa-ceppa. Nasani to pole manre toi, Pak, ekko de to manre tu idi. To pole biasa tu manuanti manre to, aga senna punna bola biasa manuanti manre to pole. Jadi najje toni macceppa-ceppa. Gangkanna messo to polewe malupu punna bola. Masya Allah, luar biasa ya. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisenna ele'i, siruntu Nabitta, "We Abu Talha, silalona engka malaikat Jibril massellengi Puang Allah Ta'ala. Tongengi mapettang, tapi naita ko Puang Allah Ta'ala, we, heba pagacaramu tuana to pole. Pappada siseng tau maniang patue." Isa. Masselleng Puang Allah Ta'ala. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akibat karena peristiwa ini turun ya, "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Mereka rela menderita demi untuk kepentingan saudaranya. Naabadikanni Puang Allah Ta'ala gau-gauna Abu Talha papole, toana to pole, gangkanna tuli rampe-rampe, termasuk wenni rampe. Wah, luar biasa. Tone passabareng na to engkae panre tau malupu e, termasuk i tau naudani tellae suruga. Itulah yang nomor tiga. Hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Yang keempat, tau naudani suruga, wassaimina fi syahri Ramadan, tau engkae mappuasa ri lalenna uleng Ramalang. Alhamdulillah, termasuk maneng idi iye. Kamanaki mappuasa. Termasuk manengki tau naudani. Pa engka tongetto tu tau. Ekko puasa mo ai, ponco'na baca. Sipaturu puse tongeng si ponco. Takkala manna rekeng si loyo aga mai mappuasa moto. Tapi ini luar biasa, mega to mappakkoro. Akkeda ko iya ustaz puasa moa. Pesanni tak mate ka narekko mappuasa muka, tapi de nassempajang. Ko sempajang toba kaya ustaz pa esso-esso, tawe kalima ko puasa nasa sisemmu Ramalang. Jadi taro kaya ku puasa mo, taro ka mate ku puasa mo, engka to tu mappakkoro. Iya. Malai akkalarapangeng anre gurutta. Malai akkalebarakeng makkada iyaro puasae pappadai lona umpamanya sulara. Iya tosi sempajangnge pada lona baju. Iya tosi sempajang sunna, termasuk di sunna tarawih pada lona songko yarega jilbab. Jadi narekko engka tau matinulu mappuasa nekia de nassempajang, iyena matu mangolo ri Puang Allah Ta'ala, makessi jase'na tapi de nassulara. Makkeda malaikae, apaan tu? Iya tosi tau matinulu mappuasa nekia de na, matinulu massempajang nekia de nappuasa. Makessi sulara'na, tapi de nabbaju, collongi posi loppona. Engka to tau de nappuasa, de to nassempajang, tapi matinulu mattarawe. Nulu mattarawe, ponco nakko tarawe aja, napabai masumange' si ko mattarawe ki. Pamaruaki, maruak. Iyena matu mangolo ri esso munrinna Puang Allah Ta'ala, makessingi songkokna, makessingi jilbabna, nekia de nabbaju, de to nassulara. Pada tosi malaikae asli lo. Jadi yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah. Jadi, enaro matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, ko de sise gaga deceng napigau. Temmassempajanni, temmappuasani, temmassempajang sunnani aga. Iyanaro ripatokko matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, de sise gaga pakeang napunnai. Nauzubillah, summa nauzubillah. Jadi hadirin yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Narimakkuannanaro, bagaimana betul-betul kita memanfaatkan satu kesempatan yang diberikan oleh Allah. Siuleng mo bawang, di samping onnangnge pa de'na irampe sempajangnge, de'na irampe lain-laingnge sebab puasa namassu koe, bagaimana betul-betul kita menjaga puasa. Pa de' topa tu nengka to mengkalinga makkada mate yami gara-gara puasa. De' topa kata napamate puasa, pa biasa to engka mogok makan tattellungesso tellumpenni de' toma namate. Bukti makkada tania to puasa mpunoi tauwe. Ini biasa engkalinga mate yang panarassi ajjalenna. Tania puasa mpunoi. Tapi narekko dite selessuretta, Masya Allah, ritellai puasa, samanna pandang enteng. Pada makkedai Nabitta, "Man aftara yauman min Ramadana min ghairi rukhsatin wala maradin, lam yaqdihi saumad dahri kulli." Nigi-nigi tau buka ri lalenna uleng Ramalang, bettuanna ada de' nappuasa, rigau engkana de' gaga keringanan, de' toma namalasa, de' to gaga pappalalona agamai, de' naulle suluri namoni mappuasa sitaung ittana. Itu perbandinganna. Luar biasa metto appalanna puasae narekko ilalenna uleng Ramalang. Jadi narekko meloki suluri iyaro puasa yattungka-tungka, de'gaga keringanan, de' tona to malasa, de' toga pappalalona agamai naritettang, gara-gara persoalan linomi, gara-gara jamal-jamal linomi nassabari nabukaki ri ulenna uleng Ramalang, namoni meloki suluri sitaung kaleku, de' to nulle pada-pada appalanna sessu ri lalenna uleng Ramalang. Okkoni merupakan bukti makkada tania gau sembarang, saba'ni nassabari na termasuk toi salah satu golongan to mappuasae riuddani ri suruga. Jadi, mammuarei ilalenna iya eppae golongan engkaki ri salah seuwanna, narekko de'e tali Quran matinuluki mabbaca Quran, engkaki ilalenna golongan maduae simata ijagai lilata, yang ketiga iyanaritu engkaki simata usahakangngi panre to malupu'e, yang keempat engkaki puasangngi uleng Ramalang, mammuare mabbarakka lao ri idi maneng, saba'ni nassabari termasuk inodani suruga. Ada benarnya dari Allah, ada salahnya dari kami manusia biasa yang tak luput dari kesalahan. Mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.